¿Qué tal amigos? El día de hoy les traigo esta secadora marca Samsung, la cual está teniendo un problema y es que suena muchísimo. Así que vamos a parar esto porque vamos a desarmarlo. Vamos a quitar dos tornillos de estrella en la parte de atrás para poder levantar un poco y que así salgan los ganchos, que serían estos de aquí adelante, para poder subir la parte de la tapa de arriba. Ok, así que una vez hecho esto, vamos a quitar tres tornillos en la parte superior. Tornillo de estrella, este sería el tercero de la parte superior, y al abrir la puerta nos vamos a encontrar también con tres tornillos, que sería uno en la parte del switch, este que se ve aquí, y dos en la parte inferior. Así que una vez hecho esto, quitamos el frente, nos quedamos con esta parte de gris, la cual tiene cuatro tornillos también, y quitamos la parte del ducto de la turbina. Quedando así, removemos todo.